First order logic. Seperti telah kita bahas pada subbab sebelumnya, bahwa propositional logic mengalami masalah serius ketika menghadapi masalah yang kompleks. Pada subbab ini, kita akan melihat bagaimana first order logic yang juga dikenal sebagai predikat logik atau predikat kalkulus dapat merepresentasikan pengetahuan dengan lebih efisien. Untuk selanjutnya, pada buku ini digunakan istilah first order logic. Pada first order logic terdapat 4 komponen penting, yaitu yang pertama, objek, sesuatu dengan identitas individual, seperti people, house, dan color. Yang kedua, properties, sifat yang membedakan dari objek yang lain, seperti read, circle. Yang ketiga, relation, hubungan antar objek, seperti brother of, bigger than, dan part of. Yang terakhir, function, relation yang mempunyai satu nilai, seperti father of, best friend. Tata bahasa pada first order logic. Tidak seperti propositional logic yang setiap ekspresi merupakan sentensi atau kalimat yang merepresentasikan fakta. First order logic menggunakan sentensi yang merepresentasikan fakta dan term yang merepresentasikan objek secara lengkap. Tata bahasa first order logic diilustrasikan oleh gambar berikut ini. Konstan biasanya dituliskan dalam huruf besar seperti A, X1, DNI. Pada simbol konstanta ini, setiap simbol harus menyatakan secara spesifik objek yang dimaksud. Tetapi, mungkin saja satu simbol mengacu pada beberapa nama berbeda. Misalnya, Deni bisa mengacu ke Deni Ahmad, Deni Priyadi, Deni Bacon, dan sebagainya. Oleh karena itu, penulisan simbol konstanta harus dilakukan secara hati-hati agar tidak terjadi kerancuan atau ambiguitas. Variabel biasanya dituliskan dalam huruf kecil seperti A, X, S, dan sebagainya. Variabel ini menyatakan simbol yang dapat digantikan oleh konstanta apapun. Predikat menyatakan relasi khusus dalam suatu model. Misalkan berwarna adalah suatu predikat yang memiliki beberapa nilai. Contoh, berwarna, buka kurung, tasku, hijau, tutup kurung. Function menyatakan relasi yang hanya mempunyai satu nilai. Karena setiap orang hanya punya satu ibu kandung, maka ibu kandung adalah satu function. Misalkan, ibu kandung, dalam kurung, Anawati, Budi, tutup kurung. Terms merupakan ekspresi logika yang mengacu pada sebuah objek. Terms bisa berupa konstan, variabel, atau function. Atomic sentences dapat dibentuk dari predikat dalam kurung term atau term sama dengan term. Misalnya, sepatu dalam kurung Deni. Saudara, buka kurung Deni, Dini, tutup kurung. Memberi, buka kurung Deni, Dini, seblak, tutup kurung. Dan sebagainya. Kompleks sentensi merupakan sentensi yang dibangun dengan menggunakan konektif. Contoh, saudara, buka kurung Deni, Dini, tutup kurung. Sama dengan memberi, buka kurung Deni, Dini, seblak, tutup kurung. Universal quantifiers menyatakan sesuatu yang bersifat umum. Simbol huruf A terbalik dibaca for all, untuk semua atau untuk setiap. Misalkan kalimat AA adalah anak muda. Dinyatakan sebagai anak muda dalam kurung AA. Dan kalimat AA suka seblak dinyatakan sebagai suka, buka kurung, AA, permen, tutup kurung. Jika kita ingin membuat kalimat untuk setiap objek X, jika X adalah anak muda, maka X suka seblak.
Maka kita dapat menyatakan kalimat tersebut ke dalam kalimat first object logic. SE for all X anak muda dalam kurung X menyiratkan suka buka kurung X, permen tutup kurung. Kalimat ini adalah benar jika dan hanya jika semua kalimat di bawah ini benar. Yang pertama, anak muda dalam kurung AA menyiratkan suka buka kurung AA, seblak sisipan. Yang kedua, anak muda dalam kurung Adit menyiratkan suka buka kurung Adit, seblak tutup kurung sisipan. Yang terakhir, anak muda dalam kurung Agus menyiratkan suka buka kurung Agus, seblak tutup kurung sisipan. Nested quantifiers digunakan untuk menyatakan kalimat kompleks yang digunakan quantifiers ganda. Misalkan, untuk semua X dan semua Y, jika X adalah orang tua Y, maka Y adalah anak dari X. Dapat dinyatakan sebagai Vx, Y orang tua buka kurung X, Y tutup kurung menyiratkan anak buka kurung X, Y tutup kurung. Hubungan antara for all dan ada. Kedua quantifiers yang dijelaskan di atas sebenarnya memiliki hubungan yang kuat melalui sebuah negasi. Misalkan, kalimat semua anak muda suka seblak adalah ekivalen dengan kalimat tidak ada anak muda yang tidak suka seblak. Sehingga for all X suka buka kurung X, seblak tutup kurung adalah ekivalen dengan negasi ada X negasi suka buka kurung X, seblak tutup kurung. Pada materi aturan inferensi untuk propositional logic, kita telah membahas 7 aturan proses inferensi yang digunakan oleh propositional logic. Pada materi ini, ketujuh aturan inferensi tersebut digunakan juga pada first order logic. Tetapi, first order logic menggunakan 3 aturan tambahan yang lebih kompleks atau berhubungan dengan quantifier. Yang pertama, universal elimination. Untuk setiap sentensi A, variabel V, dan ground term atau termi yang tidak berisi variabel G, seperti rumus berikut. Dari for all X suka buka kurung X, seblak tutup kurung dapat digunakan substitusi buka kurung X garis miring Adit tutup kurung dan melakukan inferensi bahwa suka buka kurung Adit, seblak tutup kurung. Yang kedua, existential elimination. Untuk setiap sentensi A, variabel V, dan simbol konstanta K yang tidak ada di dalam basis pengetahuan, seperti rumus berikut. Dari ada X, saudara, buka kurung X, Deni, tutup kurung. Kita dapat menyimpulkan saudara, buka kurung, Deni, Dini, tutup kurung. Selama Andi tidak ada di dalam basis pengetahuan. Yang terakhir, existential introduction. Untuk setiap sentensi A, variabel V, yang tidak terjadi pada A, dan ground term G yang terjadi pada A. Seperti rumus berikut. Dari suka, buka kurung, Agus, nasi, tutup kurung. Kita dapat menyimpulkan ada X, suka, buka kurung, X, nasi, tutup kurung.